Pamiarsa, nincapang utsaha antuk nees panglimbak COVID-19 tios malarapan vaksinasi, disiplin prokes taler dahat kauratiang. Silih tunggilnyane indik pawigunan masker, sane pinaka situnggil pamargi sajeroning nambakin panglalah panyungkan virus rumasuk COVID-19. Ring sajeroning kahanan sima dresta anyar, krama kapatutang antuk setata anut ring samian pawarah inucap ring makudang-kudang parikrama. Minakadi ring pamargin upacara adat, ritatkala makarya, meneng ring jero wiadin sane lianan. Kedisiplinan inucap pinaka pahan utama antuk nambakin panglalah COVID-19, tios ring kawentenan program vaksinasi massal. Sane kauratiang taler inggih punika krama setata eling antuk nganggen masker. Perbekel Desa Bukit Jangkrik Kabupaten Gianyar, I Wayan Regananta, tatkala kakonfirmasi ring telepon nlatarang, kantos mangkin desanipun kantos mastatus zona hijau saking panglalah COVID-19. Regananta nuekang kesiplinan antuk nganggen masker miwah prakanti kasarengin desa dinas, desa adat, tim satgas miwah babinsa, kadadosang pahan sane nenten sida kapalasang sajeroning nampeni panglimbak COVID-19 sayan nglimbak. Janten parindikan inucap pinaka cihna yening COVID-19 sida katambakin tur katampenin becik, luire malarapan utsaha krama antuk setata eling nganggen masker ring dija magenah miwah rikalaning maparikrama. Kaptiang taler yadiastun sampun wenten program vaksinasi massal, mangda sampunang ngirangin rasa eling krama antuk setata nganggen masker ring sajeroning maparikrama, inggihan ring adat utawi tatkala meneng ring jero, tetujonnyane wantah antuk nyujur Bali bangkit tur maning digelis bebas COVID-19. Juliana, Bali TV.